Las paredes siempre han estado ahí. Testigos silenciosos de todo. De lo pequeño, de lo grande, de lo eterno. Hace miles de años, alguien pintó bisontes sobre piedra. Y nació el arte. Desde entonces, las paredes no dejaron de guardar lo más importante que tenemos: las ideas. Nuestra manera de entender el mundo. Los cuadros en los museos, los sueños colgados en los salones. Son lienzos de vida. Crecemos con ellas, cambiamos con ellas. Son el lugar donde nos apoyamos para tomar aliento. El lugar donde nos resguardamos para pensar. Porque no hay lugar mejor para que nazcan las ideas que una pared desnuda y una cabeza llena de sueños.